Mémé Ratu. Tapi kata niki sareng sami becik. Sampun lajeng niki. Aduh, nih. Méh Ratu ramé nih. Pasti gratis niki nih. Méh ramé nih Ratu. Luar biasa. Tumbén jani ngatur ayah ring Carangsari. Sing maan luwih kadi mangkin Calonarang luar biasa, tepuk tangan dong Carangsari. Ya. Penonton bak niki. Tawang tiang niki kesempatan bagi yang jomblo-jomblo mau balik Calonarang nih. Ané negak, kéné-kéné betawang pasti molah tunangan. Dua-dua, ané dalik negak, ané majujuk-majujuk kéné saru nih. Hai. Ané jomblo-jomblo, ané depan ada cewek, ané belakang pasti cowok mau balik kéné. Ih, ada lawak pesu. Mau balik kéné, kéné buka nih cewek nih. Di moni kok nih. Sat, gedé mana balik kéné. Aduh, ané lo kada nak belain ternyata sing emansipasi wanita. Kedék milu kala nah, nah, né moni terus né, kek, kek, kek. Ada luh kéné, set, kek, kek, kek. Kori lagu ni mansing tawakan né, né moni. Né luh kéné seret, pecika batu aja né. Iya. Aduh, tapi demen dia ngatur rayah niki. Luar biasa. Tumbén titiang ngigel niki ditonton oleh Ibu Menteri, Menteri Kelautan. Selamat malam, Ibu Menteri. Ibu Menteri, coba fokus kamera mrika nggih. Ah, itu kan ibu nih bisa dekap nih gedé nih kan. Kebanggaan bagi tiang. Selamat malam, Ibu Menteri. Iki Ibu Menteri Kelautan iki. Alias ikan paus ini. Itu fotonya, Bu, ya. Wéh, ibu gedé. Saru gedé ibu di kek, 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 gedé, milu cuit, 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 cuit. Aduh. Ayo, titiang matur, titiang perkenalkan diri dumun, titiang niki pelawak, ada tiang Open, asal tiang dari Sayan Ubud. Tiang kantun kruna niki. Siapa tahu niki wénten pemudi, ané kerauh sana, wah! Jejeh-jejeh dia men. Terus terang tiang sing memilih ngalih tunangan, kéngkén ja maan, berkangwang. Biar jegég, yang penting sugih. Ibu, jangan habis gitu-gitu ya. Ya, biasa aja, keles. Ih, potong laki, tak kira pemain bulu tangkis ya tuh ya. Ya. Ya, menang ya gitu ya. Kamu menamar kamera itu black tape gitu. Aduh, tapi tiang sing titiang niki luar biasa, menika sada timpal-timpal tiang. Yén bo bang ngayah niki tiang demen saja niki. Kadung sing bang honor sing gegen, karena duang timpal tiang sing taén ngigel uyak corona niki. Jani kesempat tiang, surian tiang nelpon riki ring Carangsari, pun ngigel nyén. Siap, Ratu, gitu. Sing nunas honor tiang kal ngigel niki untuk Carangsari. Oh, tepuk tangan dong buat Carangsari. Dini titiang nunas taksu ring Ida Betara Sesuunan. Oh, tiang kal sing nunas honor niki di ngigelé. Misuwunné biasa gitu. Sudah ya wénten nih, ada ya picet, nas, sing ada nagih gitu. Pengkudusnya payu jangkar tuh, udah mau alian-alian kéweh jani, ya tunggal pone bes keras kudusané gitu. Tapi tiang sedidian tiang ajak timpal tiang isengeng, cucuné Kak Rentuk uli Singapadu niki. Beli penabuh sekarang mengamel nih. Ini pergi tamatan SSN. Sarjana seni nungkak. Ih, ini penabuh apa-apa nih? Jero mangku. Bener nih. Kerawannya nah. Wah. Jadi kéné di Ubud, cewek-cewek kéné kerauh megarang. Iya, Bu. Bener. Nih, main nih. Ini hebat Calonarang nih. Ini kan ada Calonarang uli Malaysia di belakang. Kuala Lumpur ya nut di. Rek celebu di rumah. Ini mani puluhin padi ke kuntik asal itu. Oh, gede, kerasa lah ya, kadang lah bakal kan. Yo. Raret. Main nih. Bungut ci mati. Suksma penabuh, suksma. Nggih, tepuk tangan buat penabuh niki. Cén. Cék, cék, mati. Cés, udah, Ci. Mati, nyep mati, betul. Masa mati? Awat lah baterainya. Maju, maju, Dék, maju. Oh. Tukar, kan tukar mic, Ci, ngoyong. Cék, untuk. Halo. Wah, ini kerausan. Wah. Wah. Duh. Berat belus kayak ke tengah nih, Bu. Bingung dia. Baru ketiga gua pintu. Hebat tukang undang, Mot. Wah, niki titiang. Nak undang-undang apa? Nak baca sejarah dulu sekarang. Langsung kayak undang-undang hari kelahiran tuh, Pak. Wayah, ada masih ada bagus tuh, Pak. Kandang lahir, oh. Ada nak ibu kan tuh, Pak, kandang tuh, ada bagus, Pak, kandang sih. Ya, masih ada bagus lahir tuh, Pak, kandang, kok. Jalan kuli, sengene. Ngeng. Ayo, Neng, mic mati. Wih, pemain, pemain. Ija lah aku cewek baju kuning tuh. Cek udah ada cewek baju kuning. Cek demen dia asal gua cewek baju kuning otaknya langsung teringat, Bang. Aja artis. Aing. Aja penyanyi. Aing. Aja apa? Aja nih kuning ngambang di tungkal itu. Ungut ci motor cek jegeg kuning di ngambang di tungkal. Sekarang bengkek saja, no. Ya, itu namanya lulur. Lulur apa? Ya, biar lulur pakai lulur ya, lulur lumpur gitu. Oh, iya, lulur lumpur. Lah, lah, adi ci penayang ini mulai luar biasa rame saja. Ci misi orang sesari lah dia. Ini dikasih orang itu. Ci mana? Ini berkait. Misi orang yang ada sesari lunas, ya, sing ada nagih lah adi yang sing gitu. Ini benar. Yang ada orang yang main ikhlas, yang wénten dari prajuru untuk pragina dengan rendah hati tiang tunas. Tunas. Wénten, wénten tiang jantos. Jantos enggak? Jantos pang kanti ada. Lu paduh dong. Kan ini buat prajuru niki panitia sampun dimasukkan ke hati nih. Tadi gitu. Masukkan ke amplop aja. Bungut, Ceng. Makan mah kaca. Aja dong, kebakaran. Nah, nah, nah. Oh. Wih, hebat tuh Bruno tadi bangké-bangké, hebat nih, luar biasa. Tadi cah cang mesti ketuk-ketuk. Mesti kepadu ada, ada. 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 Ada tugas satu minggu yang lalu, mesti hujan, bumi dingin, mesti bangké-bangkéan, mesti undang-undang. Bintang no. Mesti bangké mau hujan, ah. Terus? Dingin saja nih. Tekon undang-undang. Ah, inggih sira sané wikan-wikan durus niki watangan matah, bangké bas dingin langsung kene, asik. Bangké apa mau bangkes? Aja liak mani, aja perlu sing mani. Asik, jan, kasihan. Oh, berarti bangké ci kuang imbos. Apa? Imbos. Imbos. Aja tapi luar biasa kan, keren. Oh, ini baru malam niki madan semeton niki penontonnya kompak-kompak luar biasa. Luar biasa, penonton di Carangsari rapi. Rapi, pelinggih-pelinggih sami. Ah. Ini terbukti kompaknya kenapa? Karena apa, Meng? Tongosnya lu, penabuh dini. Oh, dajang-dajang nih. Ah, penabuh niki. Ane, dajang-dajang nih. Duh. Iya, masa dajo? Iya dong. Ci sing main. Cik. Ini dajo. Ah. Ah, apa dari nih? Lor, lor. Lor, lor. Oh, nah, ada orang kelot, tahu angin. Ini udah ngeprank pelawak ya. Itu Wah, pulas susah tuh. Itu ada. Duur. Duur. Kelot, boleh kelot. Ini keras punya apa napa? Ini orang nih. Ada dari Cina nih. Ah, dari Jepang nih. Sipit peninggal. Sini Korea ya. Ah. Itu, itu. Sipit beli itu dari Korea. Iya, ternyata ada Raffi Ahmad ini. Tapi ada ini kok. Kelot, kelot. Jadi kelot apa dah? Kelot. Kelot. Kelot dah. Pantilan. Kelot tuh ada nih penabuh kok. Ini melinggih. Oh. Kompak nih jegég-jegég kok punduh. Iya. Punduh nih jegég-jegég dini ada. Ah. Jandur itu ada nih jegég-jegég. Ibu-ibu kok punduh masih ada ganteng-ganteng mau punduh. Itu di depan. Ah, ané jelék nyebar. Jadi nyebar ringan. Semeton niki dua-dua pan. Dua gengeng. Merasa kayak jelék lebih baik nyebar. Adi gitu. Ayan mapunduh kan ketara jelék. Bungut, Cing. Ini nyebar itu pernah jelék apalagi mapunduh. Tapi ada napi nih buat yang jelék jangan berkecil hati. Hah? Walaupun wajah jelék, siapa tahu hatinya buruk. Baik. Ah, hatinya baik, hatinya Hatinya baik. Ugut ya. Atur cang, kena cang baik main ngatur ayah. Sekan. Ya, ngatur ayah main nawang sambil main jodoh, apalagi ada cewek-cewek di depan. Ya. Ini baju silver nih, bajang ya, bajang. Ada cek. Wah, itu. Ih, cantik sekali, cara Korea. Oh. Yang Korea, yang ci korengan. Bungut ci korengan. Aja yang Korea kan kayak "Annyeonghaseyo." Annyeonghaseyo, bahasa Korea. Hah? Annyeonghaseyo, yang ci anyang-anyang. Ci seketo dari cewek Korea. Cang kalau dari kayak di Ubud, cang di ngahana. Hai. Waan tance. Waan tance, waan cincing cincwo. Bahasa agama tuh? Bahasa Cina. Cina. Oh. Yang ngomong ya, cang? Dia ngajak cewek belum tuh, waan tance, waan cincing, waan cincing cincwo. Nah, yang ngajak cang, ya, cang? Dia ngajak ci le, waan tance, waan cincing, cicing, cing. Cici. Korea kan belum ngajak Cina tuh cing, cing, cing. Ah, sing gitu. Tapi siapa adanya? Siapa adanya? Siapa namanya? Oh, namanya Nyin. Siapa namanya Nyin? Nyin, kamu Nyin kamu. Iki carane metakon ini. Sing keto lah, yu. Nyin. Ge, siapa namanya? Ge, siapa? Anu, adanya. Siapa? Anggun. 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 Biasa kan sih, biasa. Boleh jawab sih biasa kan. Anggun. Coba kan langsung teringat, apalagi cang terus terang ya, aku lagi, apa namanya, jomblo loh. Jomblo. Tiang baru 1 bulan, suud jadi unang siapa? Suud. Ah, cang sedang galau, sedang broken in my heart. Sombong. Yes, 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 I am broken heart because my honey play ban pulo. Oh, cik ada cinta ulang. Suud jadi unang, cang. Ya, amah timpal. Ya, dia amah pelakor. Pelakor apa? Perusak laklak orang. Laklak orang. Apalagi kalau ada kayak nek Anggun. Halo, Anggun. Anggun masih kuliah apa kerja apa jadi pemangku? Masa pemangku? Hah? Oke, Anggun kuliah. Kerja? Oh, tak kirain teman kuliah kan. Masih kuliah? Di kuliah jadi. Jadi kuliah? Saya jadi kuliah di Unud. Oh, hebat. Unud. Jurusan apa, eh? Jurusan Warmadewa. Weh, Unud Warmadewa tuh kampus. Oh, ini orang tepos samleng nih. Ada dua nih, berarti ada jurus besik itu. Karena cang, pindah cang kuliah di Unud. Oh. Begitu pindah jadi di Warmadewa. Oh, gitu. Ah. Iya, iya. Jurusan cang tuh sing jurusan sembarangan, cara ci biasanya kan ekonomi gitu-gitu. Sing cang len. Iya. Jurusan cang tuh jurusan orang-orang yang kuat ini tidak ngalih jurusan cang. Apa tuh? Jurusan cang ini akuntansi. Akuntansi. Akuntansi itu ada artinya. Apa artinya? Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Kuat. Ah, kuat. Sekarang kuat dah. Kuat. Kuat tadi ngeleng aja dah. Tuh mersuut ya nanya sih. Umur sih. Sana jalan jalan. Apalagi Anggun ya, Anggun ya. Kamu punya Instagram? Punya? Nanti follow ya. Follow, kena follow. Ya, follow ya. Jadi follow. Cari di Instagram Udi Sengeng. Ya. Kalau Anggun follow nanti Anggun tak blok. Follow back. Lah, Anggun tak back-back nanti. Back-back. Bang Tawa kan, Anggun perkenalkan ya. Anggun ya. Jangan bilang beli ya. Panggilannya AA. Ih, sombong nih. Jarang sari AA. Ih, pan ini gumi, ini nak bumi maju, pan. Bener, Badung. Badung mau keren. Panggilannya sing orang beli. Gek nu sing keto kuno, panggilannya AA ya, AA. Ya. AA, ini AA, ini EE. Siapa? Eke. Cang EE orang dia. Perbedaannya pang jelas. Bajang-bajang riki, truno-truno riki, pang ada perbedaannya. Eke. Yang cang AA, ci EE. Oh, kan beda. Cang EE. Sengeng AA, Open EE. Ah, kan beda. AA, EE. EE. Ya, yang Anggun panggilannya karena dia cantik, panggilannya Ii. Oh, ada Ii. Ii, dia bisa AA sama Ii, nanti UU. Bungut ci. Di pura nih. Pertama kan orang nih Indomaret nyen. Bungut ci Indomaret, ci, ci UU gitu. UU itu artinya istilah. Istilah. Jangan aja. Gek tuh ngoto. Jangan. Abas makelo ngoto kan makokoan. Iya, iya. Ci otak ci terlalu ngeres gitu. Ah. Ci ada, ci ada Instagram. Ah. Cang sing Instagram. Siapa? Jadi semua ngai cang YouTube channel. Wih, ngelah YouTube channel. Ah, Open Huka Huka channel. Ah, weh. Alih YouTube cang. YouTube channel Open Huka Huka nih, subscribe nih aja. Klik tuh. Lah subscribe nah, masa boleh view, masa sing manang. Ah. Cekak apa? Lah YouTube. Lah YouTube. Di jo. Di WA. Di jo ada YouTube di WA. Apa YouTube? YouTube tuh di Facebook. Itu bungut, Cek. Di HP, di HP. Di HP. Aja, ya, ada anjingnya? Oven. Oven. Ah. Tuh, makanya ci jelék, ada tuh jelék. Ada jelék. Oven itu kan artinya op dan pen. Op dan pen. Op itu bahasa Inggris. Keren. Apa nih keren? Op bahasa Inggris artinya mati. Mati. Op mati, pen. Pen, eh? Mapempen. Pen apa itu? Mati mapempen. Bungut cuma hina, Ci. Sengeng. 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 Nah. Se dan ngeng. Se dan ngeng. Se dan ngeng digabung. Artinya? Sengeng. Kalau panjang kan? Sengeng. Kalau digabung? Sengeng. Artinya? Muntung aja. Udah, Ci, pas arti. Udah, pas repot nih, ada yang penting itu dari serang sami. Jadi, siapa kenal? Ya. Itu, nah, apalagi ini kan keren-keren. Waktu raya. Ini, anggo, oh. Ini protokol kesehatan ini terjaga dengan rapi. Betul. Pakai masker, jaga jarak 2 meter. Ini kok nggak jaga jarak nih? Oh. 2 meter, lu, wong saja. Bungut, jaga jarak. Cuci tangan. Cuci tangan. Perlu tuh. Ke pura jadi cuci tangan, pang bersih, pasti kena virus. Aja. Di ke restoran cuci tangan, pasti kena virus. Pasti kena virus. Bahkan mangkin macelep ke ATM cuci tangan, pasti kena virus. Oh, gitu. Ah, ketat, ketat di ATM, di depan ATM cuci tangan, lalu pasti kena virus. Benar. Macelep ke ATM, oke. Cek saldo, terus bersih. Bersih kan? 2 tahun saya pentas, itu kan bersih saldo lah. Dah jadi mau ngayah. Nah, ini ngayah kan penting kan. Atur aja, jadi, oh, gara-gara ci lambat angkat usan misi watang-watangan. Mana ikan? Ci menjemput cang, ci lambat, ci. Lambat deh, ci nyemput cang sing ada. Awak sing ada diajak bedar sesunan cang di pura nih lah. Oh. Cang menjemput ci, ci sing ada. Ci nyemput cang di jo. Di muka rumah ci, eh. Muka rumah cang di jo. Di angkul-angkul ci. Di angkul-angkul rumah cang icen. Dong mah ci angkul-angkul, eh. Ci rumah ci di Ubud, kuda mesti angkul-angkul. Besik, besik. Ini besik. Oh, semeton di Jalan Sari besik. Ah. Oh, beda, beda. Yang kali rumah cang di Singapadu, nah, aluh saja sebenarnya. Tadi cang paling aluh, kali rumah cang uling kangin, seret, ngidang macelep. Uling kangin, ngidang kali. Uling kauh, ngidang macelep. Hah? Uling kajau, ngidang macelep. Kajau, ngidang. Uling kelod, ngidang macelep. Kunci sugih. Sing ngisi tembok. Bungut ci kada cecik lah. Prinsip hidup kalau gitu. Oke. Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Itu mereka ada itu. Ada itu gede, gede tuh ini. Baju putih tuh. Nah, ci, tahu aja penyanyi terkenal ini. Nyen. Ah, Ayu Carang Jepun. Eh, Carang Sari. Cen. Aduh, di aja ngono. Oh, gitu. Dek-dek itu aja. Nyen. Yén suud matunangan. Luungan jani mamitra. Oh, mamitra. Nyen. Matimpal. Gitu. Ada kan nih, Ayu Carang Sari, orang baju putih di muka. Sing. Di cuma kenyang doang gigi. Ah, gigi ini kenyang lagi. Nyen. Gigi ini, ah, gigi ini sujenan. Ijo tuh gigi sujenan. Apa tuh? Gigi tuh, di ijo yang gigi tuh madan gingsul. Gingsul. Yang sujenan sih gigi nih. Apa nih? Jit nih. Awak cuma cek. Tuh, nak rayu, cing, ada cewek ini nih, oh, nih, kacamata nih, nak dua apa nih doang sih ya? Ada doang sih? Iya, nak, bo kan cewek pakai kacamata tuh orang pintar betul. Pintar. Ah, dia semakin dua, semakin dua, berubah. Sing mau kacamata, ngon, Ben. Apa? Kaca spion, ngon. Bungut dia, kaca spion. Spion nih. Nih, puci, bapak nih ngajak panak nih. Oh. Nih, tuni kecas, kecos, sedang di belakang. Oh, Pak, oh, ini, Pak, ini asalnya mau bayar. Ada dibuka betul kan? Lucu ini saja. Dibuka kalem, usan ditutupi. Oke. Wiwi, Wiwi, Bapak, Wiwi, kena jam. Oh. Bilang bungut jam menit, turun, menit, turun, kena. Begitu? Ini seret. Pak, salam dari Binjai, kena. Langsung, langsung. Wah, langsung kecas, kecos, sedang pulas, tidur kasih tidur kasih. Ini salam dari Binjai, yang cang len. Oke. Yang mau payah sih, kok, oh, nih, beteko, nih, entut, nih, lanying, nih. Tuh, tuh, langsung teko. Iya, Bang. Nah, bisa nggak, nih? Kuku maku cici yang kasih, ya. Lagi tembak aja. Sweet dia mana? Tuh, ini emang ya, Tapi hebat nih, sini, nih. Iya. Hebat. Beli karakternya dong. Bo, pasti mentalnya luwung nih, benar. Asalnya kayak kelih nih, jadi polisi nih. Polisi? Oh. Polisi Indonesia? Polisi tidur. Bungut si polisi tidur. Ya, yang penting kan jadi polisi gitu. Ah, nah, tapi cik, ajak timpal ya. Aja. Gitu. Iya, ada, pokoknya kayak surprise nih. Surprise nih? Surprise nih, liu nak saya nawang nyén nih teko jadi. Oh. Oh, kok nih dong. Pergi dong. Pergi no. Wih. Kok yang bidan sampai bidan 10 tahun jadi pejabat. Oh. Jadi pergi no. Bin. Bin jadi pergi no. Jadi pergi no. Iya dong. Iya, iya, taunya, taunya. Lah. Lah. Oh, ini lah. Lah. Cang nebak ia matekap di duri. Keras kan pengekné duri. Tapi hebat dini. Suud. Oké né, liak sama bangké langsung pesta resepsi liak di belakang. Wih, hebat di méja bundar. Brekele. Ilola deh. Lah, baiklah. Wih. Mantap. Eh, mainin deh, belum situ gesek. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Ah, belus, belus. Mani ajak lébang lélé ini lah. Woi. Adi gat-gatan sih. Itulah, itulah. Apa lalak kadén ci kulo né ngomong lah. Oh, adi ngocé. Adi ci kasar. Lah, lah. Ada anjingnya. Lola. Apa Lola? Yang bawa ada anjing Lola, Pak. Panggilannya lah. Ah, kena lah. Benar, lah lebih baik yang orang lah, lah, lah daripada orang yang lo, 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 lo. Wah. Kan lebih baik lah. Cang ladan mati tu. Lola terdiri dari dua suku kata, lo dan la. Lo dan la. Lo bahasa Inggris, lo, lo, long, panjang. Lo bahasa Inggris, long, panjang. Panjang katanya. Lah. Lah. Tadi sih gedé. Lo la. Lo la, lo long, panjang. Lah. Lah. Cang paham. Ci otak ci lambat, cang paham, jenius cang. Apa tu? Ada ni Lola. Oh. Dua suku kata. Lo dan la, lo long, panjang. La, ah, ngerti cang. Lo, lo, long, long, panjang, la, berarti la panjang. Wah! Bekemo lah, kau mana, mana? Otak ci. Lo, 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 long, panjang, la, laksana, laksana lantangan untuk meraih kesuksesan. Oh. Laksana. Tumben ngikel uling mekulu sing teng ngikel nu banyol cang. No, no, no. Tumben nepuk Lola. Ih, kéné. Tumben kéné, tumben cang nepuk. Adi kéné nas. Woi. Eh, brengsek sih. Tumben kéto nas sekali lah. Nas, nas, kasar san ci. Mantan DPD nih. Umutin nas ngomong halus sang nih, Dek. Ci bes kasar. Walaupun engkén, ia tuh senior, Ci, ya. Oh, gitu. Tahu, Ci, nanti orang nas, nas, nas gitu. Ya, Ci ngomong ya, Cang, nanti orang nas. Dian. Ya, ya, iya, lebih senior. Halusan, eh. Dia orang nas. Ya, iya, sing tadi. Do, nas. Apa orang? Tengok. Wah. Kadén cang halus tekané. Kenapa? Sing dadi orang nas. Sing dadi orang nas. Orang tengok sing dadi. Sing dadi. Kasar tau. Apa orang? Halusan, eh. Apa lah? Ungalan. Pungalan. Yan barong rangda ada pungalan. Wih, ini jeneng nas nih jadi. Ijo man duduk gitu. Hah? Ijo man. Nih diajeng Ida Betara Sesuunan nih ngemang nih. Nih ngemang. Paling mandi. Wakil Gubernur Bali jani Cok Aco nih ngemang. Cok Aco. Au. Cok Aco di Ubud tuh. Au, Cok Aco di Ubud. Cang uli Ubud lah. Au, kenapa? Cang lah penglingsir. Adi ada sih ajak Cok Aco. Wong begaya dan baru wakil gubernur cang lah penglingsir juang yang ngakuin. Ci sombong sa cang lah penglingsir. Bah, ci adi man kéto. Hah? Adi bisa Cok Aco ngemang ci. Cang ada hubungan nih, kéké. Hubungan imbal, semitra. Eh, memisan. Oh, wéh, wéh, ci awak ya. Wéh, ci awak cabang, cabang keruk. Maksud ci kéké nih? Ci awak cabang keruk, semungkin ci memisan ajak cekordo. Raja Ubud. Apa? Cang nak bani bertanggung jawab. Sekanan bunyi jahit. Cang nak memisan ajak ngajak Cok Aco. Sikit sejarah. Faktané kan faktané. Ipidan. Oh. Ipidan. Ipidan merajané di Puri Ubud merehab. Merehab. Bapan cai magaé tukang kemo. Begitu sisan kayuné angoné ke bulan umah cai. Berarti kan memisan Betara Hyang Guru nih gitu. Eh, To adané mis misan kayu, sisan kayu, sing memisan. Kenapa orang cang? Memisan? Sing orang memisan. Apa? Misan. Mis misan, mis ini sing ngaji. Misan kayu. Mis misan. Mana yang mis misan kayu yang mau sanggah aja, mau jangan ide cang ke badan céléng, berarti ci memisan ya céléng ke rumah. Mau lakuan. Ya, ayo. Tergantung permintaan. Apa tuh? Yang cara jani, Pak Lola, Pak Lola, ngayah di Carangsari. Ngayah di Carangsari. Ngalih lawak. Iya. Kedang masang. Eh, masang Lola. Yén kayang ini Carangsari, Pak Lola, Pak Lola, ngayah ulang tahun STT, ngalih janger. Iya lah. Bandingan. Aliang di Sukawati. Ini ya, tadi bejanger, janger, janger, seng, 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 janger, seng, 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 janger, seng, telap, telap, ngalap jebul. Wis, laku. 100 kilo ané kering sing ada nak meli. Wis suwet jamané jani. Jamané. Ya, pas teng ngigel, mungkin sing ini ngigel. Oh, ujan. Ujan, buah ngigel, gelem, nyén gelem. Kita harus pentas. Oh, pajeng, nganggo pajeng. Ada ujung janger mau pajengan, bungut sih. Masa ada? Nah, jemak ini. Eh, gitu. Oh, jemak kene. Oh. Oh, pasti lus nasi. Ada nas janger mau kampiah gitu. Cara kubun sampi. Ini nas serba bisa. Cara ribet. Eh, tumben nepuk Lola dengan. Apa? Cang. Oh, cang dengan cara punyan bertepuk cang. Cang, jumah cai nang solah mesti. Oke. Solah itu ada susunan. Jumah, sih susunan solah. Oh, barong. Jumah, jumah sih ya. Ini cang telepon ya memang cai ini. Di Klungkung. Oh, di Klungkung. Lah, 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 mulai yang cai. Oh. Oh, dalan di Pura Dalem, di dalan kan solah. Mulih, cang. Mulih, Ci. Mulih, cang. Beket jumah, langsung mandus, cang. Langsung mandus ke pura, cang. Ke pura. Eh, makaman, cang, malu. Makaman, masa melalung pura. Yang melalung pura kan belayu, belayu, belayu. Ah, makaman, cang, malu. Iya, kan? Itu makaman ke pura, cang. Ah, ke pura. Ah, sedeng, cang, ke di pura ni negak ni. Ah. Makanya kengkeng, cang, yo payung, cang, Ci. Wow, cek kebus, payung, cang. Ini, cek langsung, cang, napiang. Ke Panglo. Au, melinggih hidup taruh barong, langsung jemak cang, set. Wah, kena cang. Kerawan. Oh, waduh. Iya, tabuan, gitu dong. Wih, wah, cek, tahu jero mangku. Wow. Marak brem, marak brem. Marak, sepatu, bir, teman, kan. Bir. Au. Betaro koyong di luar negeri, Bang. Bir. Tabuan. Eh, kan lah. Aduh, sing jero mangku terus, terus mau baos, mau baos. Mau baos. Sing ngerti-ngerti jero mangku ni, kita kena saya. Sing kuat bencang langsung. Cut, kata macam barongin. Lah, pasti nasi anu tu. Ada itu. Ada itu. Singa tabuan. Oh, tabuan tu tabuan. Ah, pas mengkelu itu. Barong mesimpen. Ya, sing ngodalan, sing mentedunan gitu, Bang. Katanya tabuhan, tabuhan katanya. Jadi munyi ci kenyat-kenyat gini di. Ini Klungkung. Mulai Klungkung, belum. Si asli Klungkung lah. Oh, jadi Klungkung tu kenyat-kenyat. Kayak kan contohnya. Lah, lah, kaki je ni menang kaja dengan sepeda. Kenyat tegas. Cedruk lah sini, cedruk sini. Wat, wat bohong itu, itu gede ni. Ya, cara cai uling Gianyar. Iya, Cang. Mengui. Carangsari, patuh. Lah, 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 kaki dia ni menang kajau. Negak pedal. Mau pahit no, bisa bulan sih perkat-perkat aja ngorto. Sombong. Ya, cara-cara lah, kaki dia menang kajau, negak sepeda, sekan. Itu kan Gianyar umum yang Gianyar sing cang sing gitu. Iya. Di Singapadu beda. Di Singapadu beda. Singapadu itu bahasanya gini, singkat, padat, dan tidak jelas. Adi bisa sing jelas, bisa sing jelas. Iya, ci beli rumah cange. Au, au, au. Ini main cange. Au. Mé, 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 sengaja ijo. Oh, doli lenyar dan lekul. Artinya? Di beli banjar, pakai beli pukul. Singkat, padat, dan tidak jelas. Oh, jangan tersinggung orang alu kan, meja. Oh, iya, pan, main alu, ijo lasang. Oh. Main malu, ijo lah ni busang. Tuh, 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 madan kekayaan Pulau Bali. Dialek. Dialek. Dialek, dialek tu jadi nusur lén. Iya. Jadi nusur cang lemah nusur macam. Nusur ijo. Nusur lén, nusur penida. Penida. Tahu, nusur penida jangan ngikal ke mau. Oh. Mesti negakin jukung. Ngemarin pun cang oleh jukung. Wih, palola tahu. Mémé barong. Mémé barong, bapu barong. Apa barong? Ranggau, kata kan. Sautin. Ternyata dialek Nusa Penida. Mémé bareng, kita mémé bareng. Adi bisa barong? Angin ini bareng. Iya. Mémé bareng, angin bareng, bareng. Oh. Kati kerjanya mémé baru. Bapu baru. Sautin langsung mémé celuluk. Pakai mémék diceluk lu. Pada mara cang tuun sing kéto. Ah. Bocah bapak-bapak. Iya lah. Ngaba-ngaba sampi kéné majalan srét, kéto ngangonang sampi. Ah. Kéngkén kapten srét magilit talin sampi. Aduh. Miratu Betara niki talin sampi nyengket kéto. Wéh. Wéh. Dadi porno sakit aing. Ci porno dini ngomong kéto, masa orang anu sampinya. Ya alé nusep itu to. Wih, talin sampi nyengket. Talin sampiné nyangket. Oh, udah bahasa Indonesia talin sampi nyengket. Oh, tali jadi mémé baru, bebu baru. Talin sampi. Itu kemud, cicak dumpal aja tau. Lu pada cara cang tuh lah. Au. Cang daén masih. Kéngkén. Ika kudusa. Au, au. Melali jangan kekal. Wéh, bapak sampunang mrika, bapak sampunang mrika. Ada sampi lép sing mateli. Oh, sampi muani ke sampi muani? Sampi muani. Kan sing mesti kéto, sampi muani. Ada sampi melahir sing matali. Sing matali. Cicak, codak, cicak, mau lali. Gitu. Yén itu di Seprido. Itu di Seprido. Yén Lemongan lén. Lemongan Jungut Batu lén. Sing Lemongan. Au. Iya, lah. Itu sing ada ngubuh beburon polos itu. Apa? Jeg coroh beburon ané galak-galak ngubuh itu. Contohnya? Apa tau? Itu bocah ibu-ibu ngaba banyu. Ngaba banyu. Bu, bu, bu. Ngubuh céléng, Bu. Kita kena caéng. Ah. Ngaba banyu, ngubuh céléng. Bu, bu, ngubuh céléng, Bu. Masaut yo. Singa. Ada singa ngamah banyu, kita kena caéng. Oh, adi bisa kéto, Mama. Bocah bapak-bapak ngarit padang. Ah. Bapak-bapak ngubuh sampi, Pak. Gitu, Cang. Iya. Masaut yo. Singa. Singa ngamah padang, gitu kena. Adi bisa singa ngamah padang. Ternyata. Mari telu kencang sampi aja ubuh. Sampi. Ternyata dialek itu kita bawa sing, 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 angin barat, sing, singa. Gitu. Kati jani singa. Pokoknya ulah angin barat. Ulah angin barat. Angin barat singa. Iya, jadi Lu kéngkén sini, gan-ganan. Aing mus makelo demen ati ngaturang ayah. Oh. Satu-satunya kesenian Bali yang masih diterima oleh masyarakat nih, jadi apa? Calonarang. Calonarang. Calonarang, Ida Betara napak pertiwi. Oh. Yén sing Ida Betara masolah, mirip sekadar apa balik masih patuh. Ya, pidan apa terkenal? Ya, pidan, ya, pidan apa? Ah, pidan Drama Gong. Drama Gong. Ada. Bisa sing nama? Satu-satunya seni ané ngidang ngaé Bali Banjar Drama Gong. Cang sing nawang zaman Drama Gong. Sing nawang mentik. Cang nawang Drama Gong. Bedik-bedik masih. Oh. Jadi gini caranya nih. Oke. Nih alit-alit, alit-alit. Penabuh masih. Yén pidan penggemar-penggemar cai, jadi mirip suba pengantin-ngantin. Oh. Ini yo. Drama Gong pang uning ini jadi alit aja ke main Drama Gong. Cang sing bisa. Kita orang. Cang dari apa? Nah. Nyén ada pemain Drama Gong nyén kan? Ada pelawak. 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 Ada pidan dadap, kiul, oh, pidan ada baru. Ada patih. Ada patih. Nyén kan? Pak Sugito. Sugito. Oh, almarhum Pak Merto. Merto. Pak Dapet. Dapet. Dapet tangan Pak Merto begitu uling pidan. Aji, aji, aji besi ada anaknya. Jangan gini. Cici dadi lawak. Oh. Cici dadi parekan. Begitu cang dadi patih. Oh, parekan manis patih gangsar gingsir. Oh. Cang gangsar ci gingsir. Oh. Ci gangsar ci gingsir. Ada gingsir malu dan mati gangsar dorian. Artinya mau patuh pada ngalahin. Wow, mati. Wow. Cang patih. Sugito, panggung hidup. Nah, coba, coba. Wow. Ci daya. Nah, ini pada kau penangkil. Ah, ci, ci, ci. Ini nang gamelan. Drama, drama. Demen ati. Ah. Betul. Saya mesti ngigel loh. Nih, Cici malu dadi lawak jadah dulu. Oh, kan, oh. Ajak kan tes, tes gamelan nih. Gamelan lawak, lawak manis, lawak manis. Woi, ini berarti apa sih? Maksud sakit mesiat, sakit. Lawak lu, lawak, lawak. Sisi dah, lawak manis. Biasa, yang ini. Berarti kita takin cana. Ini udah, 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 cepat. Nah, nah, berlawak itu. Amok, amok. Gusti Patih durus pedang. Nah, nah. Yang depan pusing. Nah, ya, kecil saja kan Patih ini. Pas yang bencel, Patih cai. Ah, pelawak, pelawak, maksud. Pelawak manis. Penakawan, penakawan. Nah, nah, itu, Bang. Berapa gong saya mesti gigit? Dalam. Dah, liar penghidupan déwék kali jani. Paman. Aku paman, lagi ci dan balik. Tadi apa? Ci dan barkan. Oh, ada itu mesti paman. Sing. Oh. Nih, atus. Ini jadi. Kéné demen dini. Pemarakan ada Bangké pasti beli dong orang. Oke. Apa? Nih, bolong nih. Jani Ida Beli Gelah ngiring Gusti Patih Agung. Pang sing saget Sang Hyang Ida Patih. Mapan ke ada Paseban Agung lah nangkilin. Nangkilin. Oh, ci nangkilin. Oh. Nangkilin, Pak. Mamitang lugra titiang Ratu Gusti Patih Agung. Nah. Di, apa nah? Nah. Konén, Mas Saud, konén. Tiang sing nyidang negak, Ratu. Ada nih nangkilin patih nyongkok gitu. Belus itu, Ci, kayak bertengah, belus nih, mau paksa kan, misalnya. Kamalane pakai serman. Nah, sabar. Kena cacar Patih Agung nih. Ah, ini Ratu, Gusti Patih. Terus, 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 medal, Palungguh Ratu. Sakit basang Gusti Patih. Mamitang lugra Ratu. Pak Daeng belajar drama kok. Sebelum Calonarang drama malu. Pang sing rered kawibawan Gusti Patih. Ada terus jawabnya, gitu kan. Swing. Ya, swing nih. Swing. Dodo jarot swing. Terus, terus. Siapa bocil? Wah. Oh, siapa dong? Swing. Engken lah. Itu masih cayo, Pak. Ayo, kita seperti apa? Mungkin rasa kerimbit banyak. Weh, stroke bahaya nih. Adi, Patih Agung. Weh. Patih apa kentut, cicing? Makanya dulu ada suénten patih limané séngkok. Lima séngkok. Patih Agung ini katutan ini séngkok. Katutan. Di sini apa patih ini katutan? Oh. Ada patih séngkok. Sing ada. Sing ada raja buta mana ada? Nggih. Gus Dur. Oh, wah, beda. Lu pecalang lu kata cara bulu baju plastik. Brengsek. Pecalang patih mula kéné. Oh. Ya. Itu masih cayo, Pak. Wah, beda lu, tidak mesti patih. Rasa sing sida Patih Agung buka dadi. Patih Ambeien nih. Majalan-majalan kemudian dini nyembat di sini, di sini lo petek. Itu bahasanya, Jan. Wan. Ayo, ya. Ini ya. Bila perlu jajan swing, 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 terus ya. Lu nggak salah. Nggih. Ya. Yén bener terus dadi patih ini. Nggih. Sakit, Pak. Nggih. Ya. Itu masih cayo, Pak. Ayo, kita harus pada aku. Né jani bener. Ketitah, ketitah agung, ketitah agung, cai. Nggih. Lakar ngadang ané madan Paseban Agung. Nggih, Pak. Mun atin bener ya nom itu. Dados iki, mari bos. Gusti Patih Anom jagi rauh. Rereh, rereh, genah. Melang-melang tangkilin atin bener. Rereh, genah, rereh, genah. Ini Patih Anom nih. Ci, kasih bisa. Hah? Ini, ini. Ya, no. Adi gocak nih. Iki tuh. Sengé. Iki ya. Adi ci bareng gitu. Waduh, gitu, bareng gitu. Ci sinawang Patih Anom uling Singapatu, top Patih Anom. Nggih. Pak Puja. Adi mesti kéné. Mulut ini acting nih. Acting. Kau sengé. Ya. Itu masih cayopan. Tapi kalau udah tidak mesti pada. Demen benong nepuk karo. Iya, masih demen. Yén makelo benong kéné. Nggih. Nyanget-nyangetan, stroke apa? Dong, ada masih kéto. Opan. Ayo, tidak. Itu masih cai sengé. Ini dia. Men belin benong dia. Niki mesti seperti apa? Oh, dong ini. Mami jangan lu titiang beli aku. Lakar kijo beli aku di dapur. Adi. Mami jangan lu. Uling tunyan. Ano mati Tiang nut diagung. Entek sembang teka bengkel. Gusti Patih Agung riki. Iya, Agung. Dong ling punyan Agung tangkil. Meli lan jani tangkilin nangkil. Dwagung Gedé. Nggih. Pangsi Kasep. Dwagung Putra. Dwagung Putra. Nggih. Genah, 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 genah. Ini dadi raja. Ci, cang sing bisa. Nah. Raja muda, raja muda. Raja muda. Tes gamelan raja, oh, hijau ya lah, kuang raja, oh, dia nih. Pasti pocol, pentas, bicara sehari. Ketawa, biasa lah, ketawa. Engkén, urip. Mamitang lugra titiang, Dwagung. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Putra, duaning para patih, Gusti Patih Anom lan Putra Agung sampun napak iki durus-durus medalan. Jani gamelan raja ni bisa genjek kata sisi. Nah, coba. Ah, coba. Hei, tepuk tangan dong, tepuk tangan, pas. Tolih, eh. Kenyang Dwagung Putra. Ada mesti kita, mesti mau, aduh. Kadu tani kelih. Oh, aduh. Sengeng. Kita masih cayo. Pun kekeng kadé ari bawang. Oh, gedé. Dwagung Gedé. Rasa angayu bagia nyén kenal gelah buka jadi paman. Adi napi sané mawinan sapunika, Ratu Dwagung Gedé? Pamekas jani banyak-banyak gelah, paman. Dék uli ija. Suba sing bareng ajak gelah jadi paman. Tapi suba pisah ranjang, paman. Tapi tapi terlalu di hati. Paman, dengan menang gitu, paman. Niki Patih Agung niki matur. Iya. Dong Paman Agung nih. Nah, niki Paman Agung. Paman Anom. Niki Paman Anom. Lan, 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 jani bangun cai ajak dadua iring lah. Sing masaut niki Paman Anom. Yén cang masaut, yén cang kebo. Kang wah amoto. Ayo, Ratu, Ratu. Jalan, Paman. Ih, asik tuh aku, Putra. Paman. Paman, Paman, ayo, ya, Paman. Rasa sing sida berlaku jadi Paman. Digeling jadi. Matan mriki buta, Adi. Sangkaning Ni Luh Warsiki. Drama tahun 76 nih. Oh, drama tahun 76. Nada umbara nih, nada umbara. Iya, iya, iya. Paman. Iya, iya. Aning ngranang gelah buka kéné, Paman. Sampun apa? Sira, sira. Sing ada lén tuahi Patih Agung, Paman. Patih Agung. Patih Agung, Ratu. Gelah sing nyak ngeling luung, Paman, suling ni banyak bareng nak nyuling sedih titi lalu li. Banyak sedih lah, Paman. Ya, sing misi suling sing nyak ketel. Sing nyak luung bayuné ngeling. Sing, sing, sing suling titi. Paman. Lalu li. Paman, Paman, sengit. Iya, iya. Yén sing jangin suling gelah lakar suud ngeling, Paman. Suling, suling, suling. Paman. Suling, suling. Adi sing pesu-pesu suling. Nu ngalih suling, nu ngalih suling, nu ngalih kiing, kedak. Titi lalu. Ah. Paman, Paman, nyak, nyak, tuh sekan, Paman, sekan. Aduh, Agung, sekan. Gelah, Paman. Aning ngranang gelah sepet buka jani, Paman. Aning ngranang gelah sepet buka jani, Paman. Aning ngranang gelah ngeling cara jani, Paman. Napi, napi, Agung? Sing ada lén, Paman. Tuah munyin sulingé, Paman. Yén sing jangin munyin suling gelah sing nyak ngeling, Paman. Nyuling-nyuling terus nah, nyuling nah, banyak gelah sesepet. Jalan, jalan, Paman, jalan, Paman. Masih berjalan, men. Sekarang nggak mau. Paman. Oh, Paman. Paman. Oh, simpah di masam saja. Paman. Ayo, tidak. Aning ngranang gelah buka kéné, Paman. Sampun. Gelah kebayang-bayang tekéné di Patih Agung, Paman. Dané Gusti Patih Agung. Apa ya dadiné merta ané tunasé di puri, Paman? Waduh. Gelah si Agung lembayang-bayang déwék. Jani cai mati, suud lah dadi Agung jani ni. Eh, cicing. Aduh, ya udah. Aduh. Paman. Langsung, langsung. Paman. Ayo, ayo, ayo. Demen. Eh, lebang lah sini, lebang lah sini. Adi, parekan apa lebang? Ah, itu mesti aman, aman. Paman. Las pesan I Agung, bayang-bayang déwék. Mimih Ratu. Eh, Cai Agung, eh. Eh, Cai Agung. Eh, Cai Agung. Dong kéné, pisunan cainé tekén gelah. Nih, ha? Apa yang merta tunas cai di puri? Iya, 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 iya. Sing kekeneh ben gelah tekén solah cai. Ya, I understand. Apa? Ya aku. Dong mara cai nawang tekén ni solah ya aku. Jahat. Yén jani sing cai mati rasa lo ni madan ibarat pada kowe cicing. Aduh, sakit, Cak. Oh, ben dari raja, né. Paman. Ayo, gitu, dia. Cak sing ngerti, Cak, mana? Paman. Ya, aduh, aku bodoh. Gitu masih paman sih. Iya, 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 iya. Ajak ke Sudan ramané. Ada gitu. Oh, jam 5 nih, Bang. Tahun 76 jam 5, jam 6 ada suud ramané, Bang. Nu nak mau balik. Nu. Jani jam 12 kan sepi. Paman. Iya. Matané pedih, Paman.